Kadtong pulo nga among gipuy-an, tabo ko noon og kadagatan, dagkong balod ang agianan, sasakayan paduyan-duyanan, naay lilo nga likay-likayan, nagaunos ang kadagatan, way ko kalisang ug ko kahadlok kay among naandan. Inig abot sa unos ug bagyo, mo safety lang kamig siguro. Way mo gawas adlaw gabi, magbukot-bukot na lang sa kwarto. Inig linaw sa panahon, managat mi og manginhas dayon. Kinabuhi nga islahanon ay malipayon na. Yay! Ikaw sa bugsay pang. Eh, hindi ko pa maumukanta. Sige na. Bugsay. Ano, daig. Mga to na may pang. Bye. Bye-bye. Rington na, rington. Ay, may gikanta, buksay!